sur le massacre de Vergy. Oh, Ronsard, prête-moi ta lyre et ta colère. C'est en pleine ville un verger séculaire, un coin vert et rustique oublié par le temps, les cœurs rajeunissaient chaque nouveau printemps. Avril, le roi superbe y célébrait sa fête. Le cerisier, vêtu de blanc jusqu'aux fêtes, splendide et glorieux, fleurissait le premier. Puis, quelques jours après, le robuste pommier couvrait ses bras noueux de fleurs roses et blanches, et l'hymne des oiseaux éclatait dans les branches, tandis que, dans le pré lumineux et charmant, s'éveillait un confus et chaud bourdonnement. Ô fête incomparable en sa magnificence, j'étais envers le ciel plein de reconnaissance, tout ce qui lui permet qu'au cœur de la cité, son œuvre étincelât dans toute sa beauté, et, passant chaque jour, je retrouvais en elle le Dieu qui prête aux fleurs sa splendeur éternelle. Aujourd'hui, j'ai revu le verger que j'aimais. La main de l'homme, hélas, l'a détruit pour jamais. Les arbres en criaient sous l'âge brutal. Le pommier, fier des fruits presque mûrs qu'il étale, est tombé lourdement sur l'herbe en gémissant. Et le grand cerisier semble pleurer son sang par une large plaie ouverte en son écorce. Triomphe du progrès, victoire de la force. Le beau verger n'est plus qu'un chantier de maçons. L'herbe folle, qu'Avril emplissait de chansons, foulée, agonisante, est bientôt disparue, sans pudeur et livrée aux cuistres de la rue. Ils vont bâtir, dit-on. Déjà, fouillant le sol, l'architecte pressé met à profit ce vol. Un gros cube quelconque, un bâtiment stupide, va s'élever bientôt dans son essor rapide, et des badauds, épris de poutres et de grès, en iront chaque jour constater les progrès. Cela s'appellera salle de conférence, et des messieurs en frac, aux discours froids et rances, viendront édifier un public somnolent. Bonnes gens, et c'est donc par les dieux. Son talent pouvait se mesurer peut-être avec le vôtre, mais si fervent que soient les ministres ou l'apôtre, jamais, soyez-en sûrs, les discours les meilleurs ne vaudront l'argument des cerisiers en fleurs.